picture doon. Yun. Yan, go, go, go. Go, see. No, gaba naman ni Kuya din. Go, go, go. No? Ikaw pa. Opo, Jay. Dali, dali, sina. Ay, mami, yan yung hawak ko. AJ. AJ niya, isman na. Ayun, tago na ng ngipin. Tingin dito. Yan. Ibang post naman, sin. Tama pa. Ano ka doon? Paano? Yan. Ayun. Nakuha ka sa video. Let's go. Ayaw na. Ito na. Jesse, bilis. Ay, sabay, sabay. Patakboyin mo kasi yun. Yan, takbo tayo. Ay. Yan, kay mami. Pagod. Ay, doon ay na, ibag di yan. Di, na. Yung gayang gapan niya, event place. Doon. Pag ay, di. Yan, no? Doon sa magandang bahay. Di, nga ma. Sabay, sabay. Sabay. O, ay, tumbling din. Jesse. Jesse. Yan. Pero gagawin kayo mahangin. Ayan na, tapos Ay, galit ang tatay. Dali, bilisan mo, Jersey. Ayusin yung damit. Dali. Ayusin yung damit. Yung naka-observe. Jesse, dito ka dati. Dito ka muna. Ipo din eh. Yan. O, pwede yan. Yeah, rara, si Mary Jose. Nangangi ka nga lang. Ikaw lang. Oh, dali, madami. Dali. One, two, three. Ibang style. O, dalawa ni Johan. O. Si Yon din. O, yan. Smile. Diba? Smile, smile, smile. Smile. AJ, dali. Dali, balik mo na kami. Kilikili. One, two, three. Kilikili tawa. AJ, ikaw din. Smile. Takbo, wala. Tapling. Jesse, pagod. Sige. One, two, ready? Sige. Okay. Go, girl. Oh, Bini Jelsi, Bini Jelsi. Bini Jelsi. Para. Hey! Doon na, tatay. Go, girl. Oh. Hey! Oh, Bini Jelsi. Wait. Hey! Bye-bye! Bye. Bye.
Wait!